Żyją fantie! Żyją fantie! Mega parzyngamo! Pogapata slunta kotuli! Radi megle! Al mislio da bodo spodili meglo će tako tulio? Rajh bi vidio da bi tulili proti temu preklemanomu guntanju. Pazi da se glaši ne prevrneju na mis, ko da je u svake kapljice. Apena spas. Pa kaj fantje, kaj nas briga megla i valovi. Ja se počutim kot kozu na planin. Saj po 8 letih Amerike grem spet obiskat svoje drage v stari domovini. Antje, ali ni to fajn? Na to pa se pije. A, fantje, to pa je božja kapljica. Človeku se kar dobro zdi po tolikih letih suhote. Ti, Janez, to pa je boljš kot ono, kar si požlampaval pri svojem boarding pasu. Ja, nikar me ne spominja tisto žlampudro. Kje pa je Jože, pravzaprav? Ja, odkar smo prestopili 3 milje od New Yorka, se drži pare kot uš berača. Viš ga tam dol. Boji se menda, da bi preveč zamudil, če bi moral na kelnerja čakati. Faj, kje pa ti Tone? Kaj pa si namenjen? Na Štajersko. Gremo ženit se. Viš ga, fantje, punco ima. No pa živijo in Bog daj srečo. Živijo, punca. Fantje, Tonetu na čas, pa moramo za Petoro Fantovsko, pojdem na Štajersko. Pojdem na Štajersko, gledat kaj delajo, gledat kaj delajo, ljubice tri. Prva je koharcar, druga je kelmetar, tretja je ljubica, moja srca. Prva mi Jesina, druga mi Pisina, tretja me v Kambrso, svojo Al fantje, ali je ljuškeno na svej, da bi se leta stara barka tako salamensko ne guntala. Au. Ti, glej, Jože se je otrgal od bare in Donja štrli v vodo. Menda mu je slabo. Opresneto slabo vreme. Zdaj se mi je pa glas prevrnil. Dali mi drugega, Tone. Živijo. Fantje, kaj nam je mar guncanja in morske bolezni. Mi ga pa žingamo. Živijo. Drejček strosa. Kar ne zaspi. Ja, fantje. Gred gor in dol in vse naokol. Eno si ga nalezu. Ti, Rovatar, ali si tu ti zadremu? Fantje, koga bom jaz govoril? Se veste, jaz, fantje, jaz nisem bil nikoli govornik. Ampak eno vam bom povedal, zakaj se fantje zbirajo tako kakor mi, je luškeno na svet. Pa eno drugo bom povedal, fantje, da krajinska kri pri Mejduna ankoli ne fali. Živijo!
na fotiti blide braze poglej. Sve to šli u dvare, pol ladje ima moško bolizem. Pa naj imajo. Pri nas pa je kurajža. Avanti je. A pri nas je korajža, pri vas je pa ništa. A pri nas je korajža, pri vas je pa ništa. Pri nas je korajža, pri vas je pa ništa. Pri nas je korajža, pri vas je pa ništa. Pri nas je korajža, pri vas je pa ništa. Tenor je da bo morsko bolezen.